Ito na sila guys. Inutosan yung isa. Ay kagaling. Ayan na. Yung isa taga-kain. Agoy, Ginoo. Hello. Ato. Kagaling. Ba, may umaga kagad nag-morning ah. Namamas ko. Ano? Kahit pang yusi lang, masaya na ako. Agi, Ginoo. Roger. Oh, dili naman, dili naman pupit. Oh, buko salad. Ha? Dili naman macaroni. Ay kagaling eh. Hindi, yara. Kanya-kanya gadit kita na. May pants. Pans. May pans.